coffee, féach an musca breagán. A ligan áhar Ava. Ho, cad é seo? Hi, diagut. Diagut sa charda. Tá sé chomhlóta. Cá Willamid? Smuoinmh déanamh teach bábóige. Is a. Ba sé seo mar an teach furfa de mo labubú bándard nua. Níl ba sé seo mar an teach furfa de mo labubú gurm. Níl is lumsa é. Níl tá sé de mo labubú. Is é seo mo cheach. Wow, tá a dó cheach agan. Eva, tá brown ní rá a is agam cad a tháinig A fáistí tá sé antábhachtach a reinsle a chuirde. Is a tá brown freisin, Stefa. Caifimid más a bheith agan ar a chéile. Eva, teastíon baróguam. Chuirde a ríis. Chuirde a ríis. Am chun mo cheach a féinsáil gurm. Is é gurm an dá is fearlam. Labubú, ri. Am chun mo cheach a féinsáil bándard. Féach sin. Is bralam an da bándard, caifimid gach rud a scapa go chomhram ionas go mbeidh sé deas. Íondach. Furfa. Úsáidimis an tábhar clúbhach seo chun díon clúbhach a dhéanamh. Cuirmis an logo seo ar mo cheach bándard. An seo. Conas a haíonn sé leat. Anis is é mo cheall an tábhar clúbhach a úsáid de mo dhéan. Yé agus logo gurm. Féach ar de cheach gurm an datníonn sé leat? Is a. Am chun ar glós a dhéanamh clúthar agus an fáil bándard seo a chur leis. Díreach mar seo. Cuirmis an garage de bándard seo an seo. Is é seo mo garáiste. Anis cuirmis an díon. Agus cad é an garáiste gan cóir. Tear an seo. Car cócóil sin. Déanamh trampolin a dí de mo labubú gurm. Dús caifimid cearcail furfa a dhéanamh. Anis caifimid an chuid lornach a bhrú amach. Anis déanamh an fabric. Anis caifimid é seo a chlúdach le tape. Anis déanamh é a gramú le chéile. An ceann deireanach. Féach ar mo trampolin a dí. Is brálam alíonna agus ceardíoch cad faoi sibse. Tá is agam, déan famid lúsándaí ag úsáid na tí bándard. Cuirmis roinnt glú an seo. Tá sé in am an siomraí ar an géad urlór a bhaisiú. Déanamh tóg clúbhach de mo labú. Am chun an tóg a chur le chéile. Agus an seo chuirfamid rug a bándard. Féach conas a déirí sé. Tabla cafa in aca leis an tóg agus pino de cheachtain na ceol. Is bralam fuam an fino. Seastán agus telefís agus lamba. Le roinnt póster, clog agus líorró disco sa siomra. Féach cé cho hálinn is atá mo siomra si. Is bralam é. Conas, curfy mé rug a freisin.
agus chóir leish na malabú beag. Páistí ach gánach písa beag, déadfa an umarcha a bheith donna do íocla iontacha. Dom a dhéanamh an dara thurlór a ghuine nói caifimid cisten a thógáil, Tá ocras mo labúbú báintear. Ban tatnamh as de bhéile labúbú. Steffi, féach mo chistin. An bhfuil ocras airt? Oh, is maith le mo labúbú ithe. Tá sé sin go glóta. Hey, labúbú, bíomh bésa agad féin. Lean an etic, tá sé antábhachtach. Sílam gur éirí go maith leo. Agus curfamid roinnt blancéid agus pilúir leis. An maith leat mo labadí a rinne mé? Ní droch rud é, ach tá mo laba féin agam. Is áit wá é seo. Seo an rud atá beartaithe agam a chur mo cheomra síimsíochta. Smuoinmh ionintach, agus seo le haidh silsiú agus atmosfér dríochta i mo cheomra leapa. Festas glóta de mo labúbú báintear. Am chun ceann den na festas glóta a ranú de mo labúbú gurm. Anis tá sé an am siocháin báintear a chur leis an glós ionas gur féidir le mo labúbú scí a ligean agus siúbnas a fháil. Is fearr le mo labúbú cluichí gníomhacha cosú le kisfel. Taristeach, tuair leat de labúbú báintear, tá an irid sin srí agan. Ó Eva, tá sé sin có ionintach. Cuireann imirt le chéile agus obair mar ireann gach rud níos fearr. Tá tú ceart Eva, is é an rud is fearr ná roinnt agus cabhrú lena chéile. As seo amach, imríimiis agus cruthíimiis le chéile. Smuoinmh ionintach, aon tíim. Dacha, cad a dúirt mé leat? Whoopsie. Cé atá ann? Caithfí mé an doras a oscailt. Dacha, ní féidir leat an doras a oscailt de stranchéirí. Cé atá ann? Dí a rit clás nó cuair. Class nó cóir. Am le haid clás. Té ar air.
galore. Turn show. No bio agla earth. Shumachara road. Daddy, an féidir le Wednesday fannacht, ba wahlam immert lena corja. Níl dacha, mar tá do charach ó scanrúil. Ach ba wahlam in nóíra immert le de huil. Níl. Ma wadra knaverlach. Will. Dacha, Níl, ní féidir leat an doras a oscailt de Stranchéirí. Dads, cé atá ann? Class no core. Ray la high class? Tom. Bio agla earth, shumachara. An féidir le bíad le jiga fannacht, ba wahlam immert lena féist ganamh. Níl, mar tá a féist ganamh anchontúirteach. Tá sé díreach scanratha, déan iirecht é a fata. Dúirt mé leat, dacha, péist go contúirteach. Dads, ach ba wahlam in nóíra immert le de huil. Níls, slán. Rinne tú dearmad rud éigen. Cé atá ann? Dia guts. Níl, ná oscail an doras de Stranchéirí. An féidir lum féchant tríd an bol súil. Nóí, Dasha. Fecim duine ag an doras dads oscailimish is í elfaba. Dia guts. Class no core. Am la high class, Dasha. Whoa, Scoob Elphaba. Abracadabra boom. Oh, Níl seans. Féach airseo. An féidir le elfaba fannacht le de huil ba wahlam in nóíra immert lei. Níl. Tar amach leat. Déanamish dríocht. A hain, a dó, a trí, a cahar. Oh, dibrí sé. Oh, déita sé seo a bheith mar mo fictúrlan ihe hauna. Tá sé seo iontach fíor éasta ihe hauna. Ach níl sé sprí gan mo cháirde. Téisteach.
tug ihe hauna a washu. Ceart go leor. Zainamish A. Daha glach an bobbog seo mar bhruntanas buíochas uam. Ow, col glotsa, ta intas agam freshen, lan misha a gleaning. O, blasta. Feich ersha a gleana. Yummy. Daha! Cad a dúirt mé leat? Whoopsie. Now hustle an duras riamh de glinna nach bhfuil aithne agat air. O Bílan Bheag. Tá ochras beag Tugmid Gran Bia an seo. Simúl. Cén taobh neamh gná ach álan. Féach sin. Hey, tá mé an seo. Tá brón Ní féidir lom a chreidún go bhfuil an cócara ina chodla agus é ag obair, gabhma leiscéal a chalín. Cad é an bhfuil tú a chola, dúisi tá or géad chustaméir agan. Mim, tá an Bílan Bheag seo áhrasach, mar sin tám chun an Bílan seo a inniucha. Dúisi, Eva. A dhíobh Daha tá or géad chustaméir agan, cad a dhéanam, take. Diagrits, fáilsa go dtí ar mílan bheag balún in séitsa is misha Daha agus ba mé ag freastal earth inniu. Ceart go leor. Ba wathlam tosta le hiva agus is spíní le do thuil. Agus sicín agus glasrí. Agus borgara, práta agus sóid. Wath leat ein rud den bhil seog. Ó cinnte ba an tuachtar rialta agam, agus té liva le do thuil. Rawa iontach. Seo or Nordú, Eva. Cad é, seo, ní éróí lom in am. Céim chéim. Nábí buartha, ba sé ceart go leor. Ní bheith. Eva, Zainamish an álu simply bláhanna agus cuinla. Ceart go leor, fad is a choiríonn sé. Bula blá go mal an unanálu. Agus sé amach cuinil go ré an asanálu. Cuireann technicí análatha suúgnas dinsan agus do churp ionas gur féidir leat déileáil le cásanna stris. Go raibh má agat, Dasha. Nág mór, Dasha. Tám chun cócarachta. Uv is fíní agus tosta. The té liva. Go raibh má agat. Tá bí a ré. Ag teach. Blasta galore.
Tá an tírbhís anmha an seo. Tá dúirdú ag teacht. An tatnamh as na bhéile. Raibh maith agat. Bula blasta. Cad as bhfuil an bhí seo déanta? Conas a ihe mé é seo fiú? Seo an bia balún is fearr sa bhaile, mar sin ba an tatnamh as a glunne úsal. Ní ibrion sé. Tá cuilóg ar mo fláta. Tá cuilóg am. Tá cuilóg ar mo bhia. Cá bhfuil, An sin, féach. gan fibe. Imi leat. Tá brón orm faoi sin, ní thorlóí sé arís. Déanais rátáil ar rialú lunadí. Tá rialú lunadí tábhachtach mar is féidir le fetidí agus andathe beaga de bhí a bhile agus an bílan a dhéanamh salam. Caithfidh siad é a eabhsú. Tosíimiis ar an daramíos burgera práta agus sóid éisca. Agus se is málam éisteach le ceol agus mé ag cócara. Furfa. Cad é an bula seo? Oh, Neil Tina. Cad a dhéanam? Oh, a dhéhil. Níor ibrí sé. Cháir Tina. Níl an tinine sa íseán seo fír. Cruthíú é ag úsáid graficí agus beochanna fan sábháilte. Dasha, cáir. Cad é an bula sin? Ó, a dhéhil. Cad atá ag tarlú? Sucrí síos, Ava, sucrói mé é seo. Oh, a dhéhil. Déanta, ba chuirdit a bheith níos cuaramach an céadúir eile. Lean rialacha sábháilteachta, tá sé tábhachtach iad a leanúnt agus fannacht sábháilte. Andonna, tá sábháilteach dót an tábhachtach i mílan. Cílíonn sé a bheith cuaramach ionas nach dosóid tinsa agus fis a bheith agad cad atá le déanamh má thosaíonn siad. Tá fiabhsú ag teastáil ón mílan seo. Tá an bia ré. An tatnamh as na bhéile. Go raibh maith agat. Cad é seo? Fan bumitsa amháin. Tá gach rud faoi smach. Whoa! Cad? An práta is blasta a rinne san air. Ceart galore. Tá cáilíocht bia thar a bheith tábhachtach i mílanna ar a trí phríomhchúis, fannach sláidsú agus láidir seachas fáta na buil agus cumádan sé de bhí blasta. Níl cáilíocht an bhí go maith. Té arás. Céim fá a bhfuil tú chun cabha sin? Dé láfaí mé leis seo. Tá brón orm a ígéil ní tharlóidh sé seo a rís. Is fearr nach darlóid. Déanais rátáil ar an atmosfér. Is é an tatmosfér an mothú nó an giúmar a thugann an bhílan dá custaméirí. Ní maith. Tá súil agam go ndéanann sé seo or gustaméir sásta. Tá an príomhbhéile déanta. Shikín le glasrí. Go raibh maith agat. Dasha. Cad é
sin, níor ordiú é seo. Is mulla é seo ónar mílan dar ní. Ó bhó smaoinemh iontach. Cad, níor orlaí mé is seo. Is mulla é seo ón bócara. Tá sé sin an zas, go raibh maith agat. Tá brón as an míchaí thuúlach. Tá Francach I mo chiseán, ban amach é an isis díra. Tá anhrón seo croí mé gach rud. Truscán, donna. Tásúil agam gur bé seo an millseog is fearratá agat, Ava. Céin cur I láthair álan. Ní acha mé cur láthair mar seo riamh ribh seo. Iontach. Faye. An bhfuil sé imethe? Dera. Ní bíalann é an bistreath seo, is tubaiste é. Ó, bhíonnta, díreach é seo a bhí uam. A fáistí, cuimhní I gcónaí cabhrú lena chéile agus lean na rialacha sábháilteachta. Má haon rud éigen míthart, fan sucr agus ibrií le chéile mar